Felly dyma ni, y trydydd Dydd Miwsig Cymru, y dydd i ddathlu miwsig Cymraeg, a mae'n digwydd ar ddydd Gwener y nawfed o Chwefror 2018. Be bynnag fath o gerddoriaeth sy'n eich denu chi, gobeithio fyddwch chi'n darganfod rhywbeth fyddwch chi'n ei garu. Falle bod chi'n gwrando ar llwyth o gerddoriaeth gwych Cymraeg yn barod, neu heb fod yn gwrando ar stwff newydd ers dipyn, bod angen ail-danio'r fflam. Falle bod chi eisiau goleuo'ch ffrindiau a'ch teulu gyda'r gerddoriaeth anhygoel, indie, rock, punk, funk, gwerin, electronig neu hip-hop sy mas 'na. I gyd yn y Gymraeg wrth gwrs. Lle bynnag ydych chi yng Nghymru, mae 'na gigs yn digwydd ym mhob cornel o'n gwlad ni, felly cyfle i gefnogi'r bands ac i weld y bandiau a'r artistiaid gwych yma ar lwyfan. A lle bynnag ydych chi yn y byd, mae 'na restrau chwarae newydd sbon wedi creu. Stwff acwstig hyfryd iawn, electronica, stwff i wrando rownd y tân, stwff i weithio mas i, a playlist o legends o Gymru hefyd. Allwch chi wrando ar rheina ar Spotify ac ar wefannau cerddoriaeth eraill. Mae'n gyfle gwych i ddathlu'r Gymraeg, i ddathlu'r gerddoriaeth wych sy'n cael ei greu, felly gobeithio allwch chi fod yn rhan ohono fe gyda'r hashtag DyddMusicCymru. Mae'n mynd i fod yn un da. Diolch yn fawr.